Yma yn yr Ysgoldy, toedd na ddim byd mond llain o dir tu ôl i fi fama. Toedd o ddim yn cael ei ddefnyddio i ddeud y gwir. Ac eto, oedd o wastad yng nghefn y meddwl i, dyma un o'r golygfeydd fwyaf godidog yng nghanol y pentra. Ac felly, cael y syniad yma, wel, mae'r ardd yn rhan o'r Ysgoldy. Tydda ni ddim yn gallu ddefnyddio fo i'w lawn potensial, felly sut y gallwn ni fuddsoddi yn y damad yma o'r dir, arloesi yn ei ddefnydd o, wrth i'w droi o i fod yn rhywbeth i'r gymuned, i ni fel cymuned ffydd, a'r gymuned yn ehangach, a'r ateb amlwg oedd droi o'n ardd. Felly mynd ati a cael gwahanol agweddau, isio gardd gymunedol, bod pawb, aelodau neu beidio, rhwng ar ofalaeth neu beidio, bod nhw'n teimlo'n gyffyrddus i ddod yma, gardd pob oed, bod pawb yn cael defnydd ohoni, o'r plant lleian ysgol Sul. Mae'r ysgol feithrin drws nesaf, a dyn ni'n gallu croesawu nhw i'r ardd ag ati. Mae'r ysgol di bod yma'n gweld bod ti yn ardd oedd yn addas ar gyfer bobl o wahanol anghenion. Felly mae hi'n addas ar gyfer rhywun sydd yn defnyddio cadarolwyn enghraifft, neu efo anabledd cerdded. Mae hi wedi i'w chynllunio fod yn ddimensia gyfeillgar hefyd, mae hynny'n bwysig. Ond yn benna, mae hi'n ardd grisnogol feiblaidd. Dyna ni'n gweld ti'n estyniad o'n cenhadaeth yn gweithgarwch ni yn yr Ysgoldy, ac felly mae yna bethau tu allan. Mae'r placiau bach yn dweud o lle mae'r adnodau'n dod. Mae yna gynllun ar gweill i greu 2 fainc i fod yn furlun, hefo adnodau procio'r coer enghraifft, ond gobeithio fydd yn gysur i bobl hefyd wrth yn rili amser yn eistedd yna. O bosib yng nghefn gwlad Cymru fel hyn hefyd, mae pobl yn gallu teimlo agosrwydd a phresenoldeb Duw mewn amrywiol ffyrdd. Mae Duw yn gallu datguddio ei hun drwy wahanol gyfryngau. Mae allith o ddatguddio ei hun drwy oedfa, drwy'r Beibl, drwy'r gair, drwy weddi, drwy emyn, drwy brofiad. Ond pam ddim na allith o'n yr un modd ddatguddio hun, a dwi'n credu y gallo ac y gneitho ddatguddio hun yn rhyfeddod yr ardd hefyd. A pwy geith y cyffyrddiad ysbrydol hwnnw o dreulio amser yma, lle.